Сергей Меняйло видеобастдзинады фӕрцы архайдта ӕнӕххӕст мобилизацийы тыххӕй информаци адӕммӕ хӕццӕ кӕныны фӕдыл сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Чернышенко. Фыццаджыдӕр ӕмбырды фӕнысан кодтой, адӕмӕн сӕ бон кӕй у спайда кӕнын портал Объясняем штэлф РФ-ӕй, стӕй сӕрмагонд номыр 122-мӕ бадзурын. Уым бӕлвырд дзуӕппытӕ райсдзысты мобилизациимӕ баст фӕрстытӕн. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустины уынаффӕмӕ гӕсгӕ паддзахадон лӕггӕдты порталы бакуыстой мобилизацийы фарстаты фӕдыл чи кусы, дыууӕ ахӕм ног сервисыл. Уыдонӕй иу стать добровольцем барвӕндонӕй ӕфсӕддон операцийы архайын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Дыккаджы та ис хъаст бадӕттӕн, кӕд ӕнӕхӕст мобилизацийы фӕлгӕты адӕймагмӕ раст нӕ фӕсидтысты, уӕд. Ӕппӕт курдиӕттӕ дӕр ӕрвыст ӕрцӕуынц регионалон ӕфсӕддон къамистӕм. Дмитрий Чернышенко куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕнӕххӕст мобилизацимӕ цы нӕлгоймӕгтӕ нӕ хауынц ӕмӕ барвӕндонӕй дӕр ӕфсадмӕ кӕй нӕ исынц, фӕлӕ йӕ ӕвӕрӕн бахӕссын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у куыд волонтертӕ, афтӕ бацархайын.